Zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Ja, wir werden gerade angerufen von der Michelle. Hey, Niko. Valerie tells me you are working with Elizabetta Torres now. Do you two know each other? Elizabetta seems to have a lot of friends. That's because she's a dealer, Niko. Junkies like the people who supply them with drugs. Ah, okay, gut, ja. Tun wir mal aufhängen. Sie wird uns wahrscheinlich noch warnen. Wir haben ja das letzte Mal den Playboy X noch nach Manhattan übergebracht. Oder ich weiß gar nicht, wie das da heisst. Ich mal kurz schauen, wenn wir da drüber fahren, da sieht man es, glaube ich. Oder einfach auch gar nicht. Okay. Liberty heisst es, glaube ich, einfach. Nein, das ist einfach die ganze Stadt. Scheißegal. Wir sind jetzt jedenfalls hier auf dieser Insel auch und wir machen jetzt gerade die nächste Mission hier beim Playboy, würde ich mal sagen. Düsen dort rüber. Ja, das Game laggt jetzt am Anfang wieder schnell ein paar Mal, weil ich es halt neu gestartet habe. Wegen der Grafikmod, die ich noch drin habe, dass die Farbe ein bisschen. Ah, das Auto ist gerade auf zwei Rädern Kurve gefahren. Wegen der Grafikmod, dass es ein bisschen schöner aussieht, hat es am Anfang immer ein bisschen Mühe noch, nachdem ich das Game gestartet habe, aber das beruhigt sich dann wieder. So. Und ich würde mal sagen, wir düsen mal dort rüber. Und dann sehen wir uns, wenn wir dort sind. So, also wir sind jetzt gerade hier vor der Hütte vom Playboy X und mir ist noch in den Sinn gekommen, weil ich es gerade vorher gesehen habe, wir haben ja noch einen Termin, wir haben ja noch ein Date sozusagen mit jemandem. Und da dürfen wir ja nicht vergessen, das war um 12 Uhr gewesen. Ich hoffe, wenn ich jetzt die Mission da mache, dass es noch langt zeitlich. Aber wir probieren es jetzt einfach mal. Hey, what's up, money? Hey, Come on. Ladies, give me a few minutes. Business calls. This is my town. Look at it. All them tiny ants down there. Man, shit is crazy. So I guess you do okay. Yeah, okay. But what about you? What motivates you? Well, I need money. This pays. I can do it. I don't care if I live or die. And I'm looking for someone. Someone special. Yeah, you could say that. So, why do you need me? Well, I'm always looking for good guys. Build an army. But in my work, people change. Money changes people, not me. See, I'm still a hustler from these streets. And I heard good things about you. Okay, but I'm warning you. I'm not low budget. Do I look like I live low budget, dog? Yo, player, Fuck you want? There's someone here for you. Dwayne or some shit, I don't know. Motherfucker got out. Damn. My dude! What's up, son? What's going down? You didn't tell me you was getting out? Man, I would have laid on a party, got some freaks out. Shit. I called. Couple of times. Man, hey, Dwayne, this is Niko. Hey. Niko Dwayne Ford. Taught me everything I know. Not everything. So, hey, man, where you staying? You need some money? What's the plan? What you mean, what's the plan? Pick up where we left off. I'm out, I'm back. We keep on rolling. You say we? Yeah, we. Unless you too fine. What? Your silk sheet, fancy dress wearing life too big for me now? Oh, hey, I ain't saying that. You know what's mine is yours. You need help, just holler. Hell, this Slavic motherfucker any good, he can help you. And you know I do anything I can. But right now, we gotta roll. Just give me 1 second. Ain't folk quick to forget. Some folk. Yeah, that's the truth. Where did you get out from? Preschool. Okay, Dwayne, we gotta roll. Please make yourself at home. Hell, this is your home. Let's jet, money. Motherfucker must think I'm an idiot. Okay, es ist schon lustig, ich kann mich einfach gar nicht mehr an das Game so erinnern. Oh, Treffen mit French Tom. South Parkway. Das müssen wir auch eben noch machen. Ich hoffe, es langt zeitlich, wenn wir jetzt die Mission noch machen, sonst habe ich es vergamet. All right. Oh. You heard of Ah, wird hure knapp werden. Oh, okay. Ich hoffe, es ist eine kurze Mission da. Since I got here. Oh mein, oh. Are you and him having meetings about how to Okay, ich fahre da gerade einen verdammten Panzer. I got an idea about how me and him, Oh shit, ey. Some Italian dudes. So, also jetzt sind wir da. Ich weiß gar nicht, welche Mission ist das? That car money, you're gonna be strapped. Sniper rifles, grenades, all that shit. Steige in den Wagen, okay. Oh Mann, ich glaube, so okay, dass wir einfach in einem Safe vergessen haben. Yo, there's three lookout cats making sure no one makes move on the site. You best take them out with the rifle before you hit up the rest of them. I'm gonna get in a position where I can see all Was the macht shit der? Going down. You can take out the main cat, then the rest Sollte of die them eine Waffe anschauen, die sie nicht in der Hand haben? I'll give you What the the lowdown fuck? on where these main cats is at. You might be better seeing the lookouts from up here too, money. Eliminiere die Wachen, okay. Ja, das Treffen da wird nichts. Das wird leider nichts. Da habe ich vergamet jetzt, egal. Muss ich die von da her abschiessen? Jetzt hat er eine Waffe in der Hand gehabt. Jesus. Oh, Schmier. I got him in my sights. Keep me covered! You son of a bitch! Ah! Wieso kriege ich jetzt so Schmier auch über, Mann? Ah, warte, muss ich mit dem da rauf eigentlich? Ah, jetzt soll ich mit dem rauf. Scheiße. Ja, ich muss nicht rauf. Yeah, well, I need money, so you're in luck. Egal. Machen wir es schnell so, dann sind wir auch wieder safe von der Schmier. Oha, wie hoch geht das so da? So, zwei haben wir ja schon abgeschossen. Dort ist noch einer. Ah! Alter. That all them lookouts gone, money. Get in there and free up the site. See you soon, Playboy. I'll try to save a grenade so you can have fun with one too. Scheiße, jetzt muss ich runter und da unten hocken doch einfach die Bullen schon parat, oder nicht? Sieht zwar gerade niemand. Okay. Oh, I just want to get in there and make shit happen. Okay. Probieren es mal. Okay, ist gerade keine Polizei rum. Oh. Ui, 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 ui. Ich glaube, es kommt nicht gut raus. Schnell, Nico! All right, you in, money. First guy is on the scaffold in the building to the east. We're gonna fight to keep these jobs in American hands. Das Problem ist ja die Schmier im Rücken. Und die, die hier noch ballern. Stay down. You can't outsource this, you scam. Oh, motherfucker. That guy is south of your position. Up a few stories to the next building. Hit the deck. So long! Was, hat er schon nachgeladen? Hat er nur einmal am Dings gezogen? Hat er keinen Magazinwechsel gemacht? Push! Push me! Alter, wo sind die? Ich bin fast tot, hä? Oh. Die sind über mir. Schiessen die? Oh, sind die einfach über mir nur, wo wir ballern? Also es ist... Es sind so viele Polizisten da und ich habe kein Leben mehr. Ich glaube, das wird nichts. Gefühlt One-Shot bin ich. Oh! Polizei, Mann! Hä? Hä? What the fuck? Was ist das gsi? Es ist einfach eine Animation gekommen, wenn ich dort rübersäckle. Und dort ist, glaub ich, so irgendwo Leben gelegen. What the fuck? Oh Mann. Okay, das war jetzt also gar nicht gsi. Wir haben jetzt eben als Date mit dem anderen Typ vergessen. Ich würde mal sagen, wir machen zuerst das Date, bevor dass wir die Mission noch machen. Ich muss jetzt einfach in ein Internetcafé gehen. Da haben wir ja eins, ja. Taxi, here! Oh. This is a carjacking, mister. To Hades with you, Malaka! Scheiße. Ja. Kann ich eigentlich nicht wollen. Ah, jetzt haben wir schon das neue Dings wieder. Ah, okay, jetzt haben wir schon einen neuen Termin. Ah, ich muss gar nicht ins Internetcafé. Okay, dann würde ich mal sagen, wir machen in der nächsten Folge weiter. Wir gehen aber dann gerade direkt zu dem Date. Machen keine Mission noch dazwischen, weil sonst haben wir nachher wieder das gleiche Problem wie jetzt halt gehabt. Oder hätten dann das gleiche Problem wie jetzt. Dann würde ich mal sagen, wenn es das war mit dieser Folge von GTA 4, wenn es euch gefallen hat, dann würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet es wieder teilen. Und ja, dann sehen wir uns dann im nächsten Part wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.